เ
Samoa manuia. Ya, batai, aing sama nasi pemain namuai malai, oi namuai upaya. Batai, elang-elamo. Aro batai. Ya, saya berbaca mai ya oleh Taavale punya ya cuma seperti dia oleh minsta punya karena kita tahu mai mo ya batai harus sama baru pisau ini tu sama ya sampai sini, Pak Pasimai, ya boleh cuma lolo Jepang. Ladies and gentlemen, we would like to acknowledge the presence of Miss Samoa and her chaperone, and we kindly invite you please to Satu Taavale dia. Ya, masih semuanya yang mulia, boleh jatuh bersama Samoa dengan Taavale Teuteuina. Let's welcome Taavale Miss Event Services. Ya, mereka saya kau cuma lolo untuk Taavale. Anu apa lu? Teuila, autonomia fracassada, Samoa pata. Até já está cumalo,
kio uno ro chomo tato tumaroa na marua. Ya. Pasimai mo tato kama kaisa wano mel sepuluh na ya fakte tere ya ano amarua lole na morango ya fakte nata no kie ese Teuteuina ya ile nature yao no atai ya sababu Teuteuina ile kuelea wakati wale wanafanya kama chanjo kwa kuchukua wao ya ndio kuisha watu na utawa hai Saya foi satu bisko mai Amerika yang nao ngaruh yang nama yang terjadi terjadi pada itu Samoa. Ya oleh Taavale nao pomai yang nanti saya mulai jalan Samoa ya nao batino nacho Teuteuina ya mesa utafaina na Taavale kwa yake ni tumaro balimo mtoto ndio balista ya matatu kwa Taavale ya kaya tunai baik orang orang rumah yang kio anak orang semua di rumah lo ya Indonesia mau fight nampak cai satu sepuluh yang ada di rumah utama kota ya kapten Pat Pasimai itu terukir satu solo ya lalu pero sai sila mai moa. Now let's welcome our next contestant, Miss Samoa, USA. Teuteuina participated in Teuila. Ya, nawa mai kato Taavale ya orang Teuteuina ya ele cuma no pada hari kedua. Indonesia wale Eropa au tarakan na yunga macam-macam ya ile wata wiai ya manacho tu ya pakai ya pada hari luar ya itu sekarang lalu ya mesir cuma lo Taavale
kie koe o Patino. Ya, Taavale na whalaari inua, o le suma ia soi, ia sitasi walau inoa, ia tātau na tū se ama inoa i te puranga tarakou, le tūa ia tako i te matai Teutala. Ya, pati mai ia more, Taavale na whalaari inua. Ladies and gentlemen, let's welcome contestant number 13 and her beautiful self, Miss Lydia Moran, Miss Lee Chris. Ya, nawa mai mai tātou Taavale ni mea suma tau. Ko Teuteuina, e suma o anoa maakasi. Anoa maakasi. Ya, o le manatu au tū pai mai. Pui le whanau, o i ngā tōu, o le whamoe moi o le tāiao. We'll take our children, they are tomorrow's hope. Ya, ya, tania mai, ya long whana wa Roma, o le ruma o Taavale. Alo ka tai le tomorrow, ya, wano a matas. Tai o te sao. Ya, no te mateto wa ya, Lydia Moran. Te atu tai voi le tōi le vatule ya meso ko pawai tato tumaro ya ro vaia le lama manosi yo le vatule ya pasi rima tato Taavale ni tayao maro pa tai ya ko sa ile tato Teuila le meso sana ya meso se fa dio se la de Samoa a te tere tato Teuila. Taavale lea, o Miss Samoa New Zealand, lea whaiwai, pui se raa, hore te manau tātou whanau. Lea ngā, whaiwai le manatu au tua Taavale lea, pui le tātou siosio mana, hore te manau tātou whanau, rona winga, aua tāi aroga, aua winga Taavale. Lea whau te tele, ya i tumaro sa ngana ton ya oro tu sao ya i tato pamo moe i te mito sana nata o fie me uma a lore na lue ya a lore a loropa ya o whanau e tato o turu.
Kasi tayo Taavale din ito Yan, nakakasoma yun tayo Taavale. Ibenis na ako. Pag may mo sa idea maroon na ro, ito yung kamay kasi. Kaya mo wasa siya pa yung kita. Ya pag kaya kung tayo Taavale, wala naman tayo Taavale mo muna. Ole fataua la sala mo leola ya ole mana tu utune na Taavale sana na fa fataua la sala mo ole ola early stage match time. If I may enrich our environment and embrace our culture. Wo whaatamau a inga susi o manga. Mai e tau fi maula wa manu. Wo tau fi a uia. Enrich and embrace our culture. Lea ngai mai ai sami o oi le tua si. E anga nuku a mea. Lea ngai whai tala ni sami. E whai fo tala ni wau tua. Mātu mau. E a fia ia mea. I tonu o lau tū malawanga. Anga le leile tua last but not the least. To our beautiful young ladies, contestants for the Miss Samoa. As a secret judge for so many years in the Teuila, it's pretty tough for me. But all I can say is, you are all winners. Prepare yourself, come tomorrow night. My advice is stay focused and enjoy yourself. Despite whatever comes your way in the final decision of the judges, enjoy yourself and make the most of it. God bless you all. Samoa, io tala lea marenga whāma. Tālo sia ia al whāmoe moe o le yasu. O le tāpunia o le toi te liu atu, ma le toi fo i atu i ai. Ia tai fi le mu, e le atua lo tonu soifua mo tātu. O le whamanuia le atua le tātu o tunu. Whamanuia le nei whapotonga. I le suafo Iesu. Amen. Ma wana lago I malai ma maota e le toi ma veve se wha matalanga le malo. Ai waifo nei tia seu le wha tama swalinga a le tautai o le namo. Ina watu nei tau besina ai sila mai moa I le bota o matango fie e pei o le tala e whai le whale o vai maunga. Wa o lea wa segia I nei le vaai ma seu sila Samoa. I whaafia fianga ma por kalame o le vaiaso o le Teuila. O le ngata ina ia o tātou toi tō mana tuai. I le whaafai le ina o la tātou wanganu. Maanga I whanua. E ala I whaafia fianga ma whaatinonga. Ai o le moli na foi o le whiau whaalau I loa. E tapue ma whaatamau ai ngai lo tātou si o seobanga.
whapea le whamautuina pea o tū maanga a Samoa. O te moai whawheloa iatu, I lo tau pa ia mo lo tau mamalu. I le awhiwhio mai e moli mawina le tāpunia aloa ia o le whaalinga o le Teuila, I lo na tolu sulwha o tausanga, talu mai lo na amatanga. E la ngona le anganga whakaitia, ma le whaaftai e tusai ma le nei vaiaso. E pei on tātou whamana tuina ai le whaalinga o le Teuila, I lona whaamoemoenga au tū o whapea. Whaatamao a inga lau sio manga, tāo whi mau lau wanganuu. E a vea iau, ai meise lo ne ia manoa, e watu ai se whaaftai ia la tō uma, na whaataua ina le lea iatu I apa mawhangunga po le plastic free approach. E tusa ai ma le autu o le Teuila o le nei tausanga. Na mai tauina pea I le whaalinga o le Teuila I pōtai tasi, le whaiti tia o taota, tau apa mawhangunga, pe a whātustusa I le tele o tausanga o mawai. O se tau mawhainga mawa ele nei, mo le nei fuafuanga, talu o na mata whamama. Tau atu lau suafa ia o nei tūlai nei lunga, tau lawa na e talo mai a mātou, ia mawhai noa mai, ia o na toi alala nei lalo. Ladies and gentlemen, it's time to introduce our 15 beautiful Miss Samoa contestants competing for this year's Miss Samoa pageant. Please put your hands together and welcome contestant number 1, Miss Samoa, New South Wales. Salama lo ina le Taavale lea yana alofi tasi. Amalilei Balmua Right. Aftai. Introducing our contestant number 2, Miss Samoa, Hawaii, Tanara Su Famausili. Lango ina le Taavale le tumalo le vafonti. Fatalufatu, Ingrid Bani Fetoai, Miss Falea Lili. Lango ina le Taavale Falea Lili tas. Introducing our contestant number 4, Anastasia Bangosta Mayai, Miss Tausala, America. Lango ina le Taavale sanganga tasi. Contestant number 5, welcome Raylene Simati, Miss Jack Samoa. Lango ina Falea tatasi le tātou Taavale lea. Please put your hands together for Aida Siala Okesene, Miss Pacific Mix. Taavale lango ina le tumalo vai maunga tasi. Our contestant number 7, Teuila Emi Alofipo, Miss Leona Consultancy. Lango ina le tumalo le pa. Our contestant number 8, Chantal Tautunu Wafatasi, Miss Samoa Victoria Incorporated. Lango ina Faleata fa. Our contestant number 9, Brianna Marisa Fruin, Miss Pacific Climate Warriors. Ole Taavale tapeneina le tumalo loto fanga. And our contestant number 10, Litara Loma Yeremia Allen, Miss Impact Services. Lango ina le Taavale lea yano a maalua. Our contestant number 11, Sotuli Ausange Pepe, Miss Samoa Queensland. Tapeneina le Taavale vai maunga tolu. Introducing our 12th contestant, Josefina Fatupufilemu, de Alaita Fair, Miss Samoa USA. Lango ina le Taavale Falea Lili lua. Our contestant number 13, Lydia Moanan, Miss Hidden Breda. Tapeneina le Taavale yano a matas. Batalafatu le Tausala Precious Miriama Tuisenga, Miss Samoa New Zealand. Tapeneina le nei Taavale sanganga tolu. Batalafatu Miss Labash Katua, le Tausala Yaala Imalo Joanna Lucy Bassa. Tapeneina le Taavale lea le tumalo sanganga fa. Ma le tausala o le Pasifika, le tausala o Samoa. Ia le tamaitai o moe moana safa toa swanki. Se pati mai. Samoa, your beautiful
Miss Samoa la wafionga moi moana safato swing. O le Taavale na Teuteuina e le tūmalo mai singano tasi mane afioanga wa sau ia sei pati mai po tamai tai se fulu ma le lima ia da sai dia se la le lei ia o le tatu utunu o le wa tutai tangale ma sa tunu mofono ina wa ai manu ia favor le nei tai au ai mai se o le famo mo o le nei vai aso pe ona sa no ai ia le tatu sufionga le sui palemia e fai masui o le tatu malo ma le committee ia le o taunu mai le siui ia o le nei o tai au ia vala au tuai ma le faloalo o le o tatu tutulai langina le tatu pese ona saunia le o le talo le sunga le tausi mtanga luenga ma e ale talo ia ona taina le o le pese Samoa e fai e le tamaitai tauva e maise o le la le o Samoa la le o Pasifika ia le tatu tau alunga i le nei tai au ia ma tatu lulu lima ma fa tofa